Mlembi wa chipani cha UTM Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu lolemba powaganizira kuti amafuna kupalamula mlandu waukulu. Mneneri wa polisi mdziko lino apita Kalaya wati kafukufuku wawo akuonetsa tsogolo la mlandu koma sanafotokoze chenicheni chomwe Akaliati apalamula ati ngati njira imodzi yotetezera mboni zawo komanso posafuna kusokoneza kafukufuku. Akaliati anawamanga lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Kafukufuku wathu amene tikuchita okhudzana ndi nkhani yokhudza Honorable Patricia Kaliati wasongola ndipo akuyenda bwino. Iwo Kaliati tinamanga pa mlandu wochita upo ndi anzawo ena kufuna kuchita mlandu wakulu. Timafuna tinene kuti Honorable Patricia Kaliati tinapanga kale charge ndi mlandu umenewu ndipo iwowa akaonekera ku court lolemba pa 28 October 2024. Timafuna titsindikenso kwa Malawi kunena kuti ufulu wawo Akaliati komanso motsindika ngati iwowa mzimayi ukulemekezedwa nthawi imene iwowa ali mchiroko simatu ndipo Malawi komanso achibale awo asadandaule. Ndimafunanso tiwuze Malawi kunena kuti pofuna kuteteza mboni zathu komanso posafuna kusokoneza china chilichonse cha mlandu sitifuna tifotokoze zambiri za mlandu umene iwowa tamangira. Kafukufuku wathu pa nkhani imeneyi akupitirirabe. Tili ndi chikhulupiriro kuti enawa tiamanganso kupita chitsogolo komano pakali panopo amene ali mchiroko simatu ndi Patricia Kaliati. Bungwe la SEDED lati silichitanso zionetsero zokakamiza President Chakwera kuti akhazikitse komiti yofufuza ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu zomwe zimayenera kuchitika ku Ntchewu ndi Lilongwe sabata ino. Mkulu wa SEDED Sylvester Namiwa wati izi zadzakamba kuti President Chakwera tsopano akhazikitsa komiti iyi. Anamiwa atsimikizanso kuti avomereza kukhala mu komiti yomwe mtsogoleri wa dziko linoyo wakhazikitsa kuti ifufuze za ngoziyi. Anamiwa akuyankhula ndi Mmawa. Ngati anthu amene ntchito yathu kuyankhulira anthu chimene timachifuna atipasa Achakwera amva mawu anzeru amene Amalawi ayankhula. Chifukwa chimenecho tayimisa zionetsero zimene zichitike ku Ntchewu ndi ku Lilongwe. Ndiye nkhani yanena kuti tabwera pano kuzasimikizira Amalawi kunena kuti ine ndikuyankhulani andika mu komiti imeneyo ndiye ndikupita kumene kukakuyimirira na Amalawi. Mafunso aja amene anabwera kuchokera pa report yochokera ku Germany la mugaseja amenewo mundipase. Mafunso ena amene muli nawo ndi anyamula mukayangana mu komiti imeneje ngati kuli munthu amene mmayankhula naye amene ali wokhweka kumpeza ndiye ndine ndikutenga mavuto anuwo ndikutenga mafunso anu aja kupita nawo kumene kuja ndiye amanena kuti nthawi nkachisiru nthawi ndimene maulula zonse nthawi ndi jaji wabwino ndiye ndimafuna ndikuzenera kuti tayamba ulendo tiyendele ulendo ulimodzi tisafulumire kupanga maganizo tisafulumire kutere kukayikirana koma tione kuti tiyenda tikalekera pati. Tikachoka kumene koko ndinu tine zayang'anizana pano kuti ndinagwira ndi ntchito imene mmayimezo ndikagwire kapena ndalephera. Akuluakulu ati ndikoyenera kuchilimika popereka thandizo lokhudza kulera komanso uthenga wakapewedwe ka HIV madera ambali mwa nyanja ya Malawi komwe chiwerengero cha asungwana achichepere amene akutenga mimba ndi chokwera. Modzi mwa akuluakulu a bungwe la International Organization for Migration IOM Malawi Agrevasio Chamatambe wati anthu m'maderawa akukumana ndi mavuto a zaumoyo kamba kakusowa kwa thandizo ndi uthenga woyenera. Iwo anena izi kunkhotakota pa maphunziro awogwira ntchito yopereka njira zakulera m'maboma a Mangochi, Salima ndi Nkhatabe. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Modzi mwa akuluakulu a bungwe la International Organization for Migration IOM Malawi Agrevasio Chamatambe wati asungwana ochuluka osaposa zaka 18 akupitilira kutenga mimba kamba kakuti sagwiritsa ntchito njira zakulera m'madera ambali mwa nyanja ya Malawi. Iwo ati izi zikuyikanso anthu ochuluka pa chiopsezo chotenga matenda opatsirana pogonana. Achamatambe anena izi pakutha pa maphunziro a masiku 10 omwe anakonzera ogwira ntchito yopereka njira zakulera Community Based Distributing Agents pa Chingerezi ochoka m'maboma a Mangochi, Salima komanso Nkhatabe. Mbali mwa nyanjamu muchitika zambiri kupatula kuti anthu akawoda kapena akupha somba komanso pali nkhani ya matenda opatsirana pogonana. Tikukamba za mimba zosayembekezera makamakaso mimba mwina za ana. Ndipo a Bernard Gulo omwe ndi wa mpando wa komiti yona za usodzi ya Chembe Beach Village mboma la Mangochi anachita nawo maphunzirowa.
kumphepete kwa nyanja kuti anthu apeze somba njira yake ndiye chiwerewere kuti apeze somba mosavuta apa ife ngati BBC sitizikangofikira pa uphungu okhawo komanso kupereka ulangizo kunkhani matenda opatsirana paukonana chifukwa ngakhale atenge njira zakulera koma ngati sakutsatira njirazo pali mavutonso ena chifukwa kulera akhoza kulera koma matenda amapatsirana mosavuta. Maphunzirowa anawakonza kudzera mu project yomwe pa Chingerezi akuitcha Improving the Health of Highly Mobile Fisherfolk and Communities Around Lake Malawi, yomwe akuigwira ndi thandizo lochoka ku OIM Development Fund. Winston Kaimira, Zodiac, Khotakota. Bungwe lomwe silaboma loona za nthenda ya kansa la Think Pink Malawi lati kusowa kwa mgwirizano pakati pa magulu okhudzidwa kukusokoneza ntchito yodziwitsa anthu za nthenda ya kansa mdziko lino. Modzi mwa ogwira ntchito modzipereka ku bungweli Aela Bwana Usikaira anena izi loweruka pa ulendo wa ndawala ku Lilongwe ofalitsa uthenga okhudza nthenda ya kansa ya m'mawere omwe anakonza ngati mbali imodzi yokumbukira ntchito yodziwitsa anthu za kansa mwezi uno wa Oktoba. Gulu lathu la omeri alikhazikitsa kumene ndipo talipanga register moti apapa kanoka nkoyamba kugwira nawo ntchito awawa a Think Pink Malawi. Tifuna kuti tigwire nawo ntchito ndi cholinga chokuti uthenga okhuza breast cancer ya m'mawere kuti utani upite patali. Ndikhumbo lathu kuti tigwira nawo ntchito limodzi komanso ifeyo popeza tikuyamba tikhala pansi tione kuti kodi ntchitozi tiziziyendetsa bwanji. Tilokondwa kuti ngakhale tachitira register posachedwa koma tikupanga maubale osiyanasiyana ndi maorganization osiyanasiyana kuti tizitha kugwirira ntchito limodzi. Ifeyo ndithu tili ndi mphamvu yokutha kufikira anthu ambiri chifukwa timatha kupanga ma research kafukufuku wa zinthu zosiyanasiyana. Tikapanga kafukufuku uja timamuchita publicize ndithu kumufalitsa kwa anthu kuti atani amudziwe. Chimodzimodzinso mmene tingachitire ndi chani matenda amene wawa akhansa. Timayeza anthu chaka ndi chaka timapeza anthu ndi zifukwa mwina zizindikiro za kansa ya m'mawere amene timatumiza kuzipatala kuti akatsimikize. Mwa anthu amene timatumiza kuzipatala amapezeka kuti amapezekapo ndithu kuti ali ndi kansa ya m'mawere ndipo ayamba treatment. Mavuto oyamba tinganene kuti Amalawi tili ndi chikhalidwe cha chinsinsi sitimakonda kukamba za matupi athu makamaka pa ulemu wathu. Komanso vuto lina ndira kuti anthu amene tikupanga tikutumiza mauthenga okudza kansa ya m'mawere tikugwira ntchito ngati timagulu ngati ku Central Region kuno mumva kuti kuli Think Pink Malawi mumpira ku Southern Region mukapeza gulu lina pamene tizigwira ngati tonse ngati gulu limodzi lotsogozedwa ndi mayi mmodzi tinyamula mauthenga ofanana komanso tifikira anthu ambiri. So chimene chonso ndi china chopechera chimene tikukumana. Bungwe la Company ya Press Corporation Dr. Ronald Mangani yemwe anakhalanso mlembi mu nduna yoona zachuma wati mgwirizano wa kampani ndi boma odalirana ndi ungasinthe mavuto azachuma omwe akuta dziko lino. Amangani omwe amayankhula izi pa msonkhano wa akuluakulu a kampani zosiyanasiyana ku Blantyre pansi pa CEO Malawi Round Table lachisanu kwati mgwirizano otere ndi ungakonzenso chuma cha dziko lino. Akatswiri pa zachuma anamando a kampaniwo ndi bungwe la Malawi National Planning Commission nawo avumiliza izi. Alex Banda wadza ndi ripoti. Akatswiri pa nkhani zachuma akugwirizana kuti ubale pakati pa boma komanso tu kampani utha kusintha mavuto azachuma omwe akuta dziko lino. Dr. Ronald Mangani omwe amalankhula pa msonkhano wa akuluakulu a kampani ndi ena anati nkofunika kuti kampani ndizo zitsogolere kukuza ntchito zachuma mdziko muno mothandizidwa ndi boma kuti zinthu zisinthe. Ndipo ndizolondola kupanga locate private sector ngati engine ya growth koma public sector ilinso ndi mbali yayikulu yoti yenera kugwira chifukwa pamene private sector ikupereka engine public sector ikuyenera kupereka ma wheels ndi cholinga chokuti together ifeyo tithe kupitisa pasogolo chuma cha dziko lino. Zimene zikuchitika pano ndizokuti mgwirizano umene wayambakale kuchitika. I think in the past few years taona kuti boma likulimbikira kutengapo mbali pa kayendesedwe kachuma ka dziko lino osakhala kungopereka malamulo kokha komanso kupanga ma investment okuti mbuyomu tinkaganiza kuti angangopangidwa ndi private sector yokha. A George Damson
wapampando wa bungwe la CEO Roundtable Malawi chapter akuti kampani zitha kuthana ndi mavuto akusowa kwa chuma cha m'mayiko akunja boma litawathandiza. Yemwe akugwirizira mpando wa president wa la Economic Association of Malawi ekama Abetha Bangara Chikadzi akugwirizana ndi maganizowa. Ndiyezi kupeza kuti tikufuna kuti titumize katundu wina kunja tiwonjezere ndalama zimene timapeza kuchokera ku fodya, koma pali ndithu zokhomerera zingapo zimene timanena kuti mwina aboma atate aziunikirapo dziko lino litha kupeza kuti njira zina zabwino zopezera ndalama zimene zakunja zitha kupezeka. Akatswiri pa nkhani za chuma komanso akuluakulu amakampani anali nawo pa msonkhano waukulu ku Blantyre omwe anakambirana ndi kumanga mfundo zikuluzikulu zothandizira chuma cha dziko lino zomwe bungwe loyendetsa mlozo wa chitukuko cha dziko lino National Planning Commission lalandira. Malo mwa zode kuno ku Blantyre ndine Alex Blanda. Chipani cha People's PP chatsutsa zoti mamembala ake 56 achoka mchipanichi ndi kulowa chipani cha Assembly for Democracy and Development ADD. Mneneri wa PP a Axon Kalaile Banda wati sanalandire uthenga kuchokera kwa adindo ammadera zoti anthu ena atuluka mchipanichi. Lachinayi msungichuma wa chipani cha ADD Akhan Iman anati alandira mamembala 56 kuchokera ku PP kuti adzathandize Dr. Kasim Chilumpha pa chisankho cha chaka cha mawa. Christopher Sande ali ndi ripoti. Mneneri wa chipani cha People's PP a Axon Kalaile Banda watsutsa kuti mamembala awo 56 alowa chipani cha Assembly for Democracy and Development ADD. Tizoona zimenezozo ifeyo ngati chipani cha PP mamembers athu kulibe kumenta anda reports malayi monse muno kunena kuti membala wathu wina wasiya chipani walowa kuchakuti timakhala ndithu ndi mkumano wa members mama uliwonse zigawo zonse timakhala tikufotokozerana mmene zinthu zikuyendera kulibe kumene talandira ripoti. Koma msungichuma wa chipani cha ADD Akhani Imani wati pano chipani ichi chalandira mamembala atsopano okwana 56. Iwo ati mamembala awa achokera ku chipani cha PP. Chipani cha ADD chikuyenda ndi chikukula tsiku ndi tsiku. Kungoti mwina anthu sakudza kuti kodi kachitidwe kache amapanga bwanji fa kuti ADD simapanga zoona kuti kodi auja apanga chani fe tipange chani. ADD kuyambira pasi kupita kumwamba osati kuyambira kumwamba kupita pasi. Tinali busy kukhazikitsa ma branch ma area ndi zimene zakhazi kuchitika andi chitsimikizo ndi chimene chimwe chonacho kuti lero kwabwera anthu opitira 20 amene abwera kudzajoina chipani cha ADD chifukwa cha fundo zache motsogozedwa ndi Dr. Kasim Chilumpha. Aimani anaonjezera kuti dziko lino likufunika munthu yemwe ali ndi ukatswiri komanso ukadaulo okhazikika wothandizira dziko lino kupita patsogolo pa chitukuko. Iwo ati mtsogoleri wotere ndi Dr. Kasim Chilumpha omwe akuti ali ndi ukadaulo komanso luntha. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac tionenso mitu ya nkhanizi. Mlembi wa chipani cha UTM Patricia Galiati aonekera mu khoti lero atagona mu ndende ya polisi masiku atatu. Bungwe la CDED laimitsa zionetsero zomwe linakonza kuti lichite msabatayi zokakamiza President Chawera kuti akhazikitse komiti yofufuza ngozi ya ndege ku Chikangawa. Bungwe la Think Pink Malawi lati kusowa kwa mgwirizano pakati pa magulu okhudzidwa kukusokoneza ntchito yoziwitsa anthu za nthenda ya kansa mdziko lino. Muzamsangulutso katswiri woimba Burning Spear wagometsa anthu ndi mayimbidwe yake kulilongwe. Tipitirire ndi nkhani zathu. Katswiri pa ntchito za malonda yemwenso ndi Wandale Newton Kambala walangiza omwe akutsiriza maphunziro msukulu za ukachenjede kuti azizichepetsa ndi kuyamba business zawo zing'ono pomwe chiwerengero cha otsiriza maphunziro koma angokhala ndi chokwera. Akambala omwe amayankhula izi loweruka ku NRC yomwe ndi nthambi ya University ya Luwana pa maphunziro ophunzitsa achinyamata kukhala ndi chidwi chochita business ati anthu asamayang'ane kwambiri degree kapena certificate zomwe ali nazo koma kupanga zoti ziwathandize kupeza ndalama mwachilungamo. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la ophunzira la pa college Aubrey Dolola wati maphunzirowa anawakonza pofuna kusintha kaganizidwe ka ophunzira ena omwe amaona ngati akamaliza maphunziro chomwe angachite ndi kulembedwa ntchito. Kasima Obi walemba ripoti ili.
mkulu wa kampani ya zomangamanga ya Mkaka Construction Engineer Newton Kambala wati anthu omwe akutsiriza maphunziro mu university komanso mu college zosiyanasiyana asamazimve kuti ali ndi degree ndipo sangagwire ntchito zina kuphatikizapo kuchita business zing'onozing'ono. Akambala omwenso ndi mkulu wona zachuma ndi chitukuko ku chipani cha UTM atinso anthu akuyenera kusintha maganizo kuti angachite business pokhapokha atakhala ndi ndalama zochuluka. Akhozoyamba business yaying'ono kuchokera kandrama kang'ono kamene angakhale nako business yonkumakula pang'ono. Ineyo namba business ndilibe kalikonse koma chimene napanga nkugwiritsa ntchito maphunziro amene napanga ku University of Malawi Polytechnic, then kumene ndinaphunzira engineering namba business yofanana ndi zimene naphunzira ku school. Sizinandivuta kuti ndipange finance business yanga mpaka nafika business inakula pano. Business kulemba ntchito anthu ambiri timalipira misonkho ikulu tikuthandiza nawo kukula kwa chuma cha dziko lino. Takondwa Hazel Nkhani yemwe anayankhulanso pa msonkhanowu analimbikitsanso achinyamatawa kuti aziyika chidwi paluso lililonse lomwe ali nalo ndi kulitembenuza kuti liziwapangira chuma. Bafuna walimbikitsa kuti alimbikirebe kupanga chimene akuganiza chifukwa kuti sizimathandiza yokha komanso pamakhala wina kuti akuganizira atapanga komano akusowekera kuti amene angathandize ndi ndani. Aubrey Dolola ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa ophunzira pa college ya NRC mu mzinda wa Lilongwe. Ndeti mafuna kuti tibweretse anthu amene ali kale kunjako koratha kutithandiza kuti mwapita kunjako zimene zikuchitika ndizi kuti mupange choncho moyena muduse njira yakuti. Ophunzira ambiri ngakhale atenga madigiri, madiploma komanso macertificate akungokhala kamba kuti sakulembedwa ntchito. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasim Aubi. Bungwe la Vision Fund Malawi lati likufuna kufikira ana 1 million ndi thandizo la ndalama pofika chaka chamawa potsatira kukhazikitsidwa kwa njira yake yotumizira ndi kulandira ndalama kudzera palamya. Pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi ku Lilongwe, mkulu wa bungweli Theodora Ngoma Ntaba ati pakadali pano akufikira ana 300,000 ochokera m'madera ovutika komanso akumidzi mdziko lino. Iwo anati kukhazikitsidwa kwa njirayi ndi chinthu chofunikira kwambiri popitisa patsogolo mwayi wopeza ndalama zogwiritsa ntchito pa khomo ndi mpamba wa business kwa Amalawi omwe akupindula ndi ntchito za bungweli. Ndipo wachiwiri kwa mkulu wa banki yaikulu ya Reserve William Matambo wati ndondomeko yogwiritsa ntchito ndalama kudzera palamya ya Vision Fund ikugwirizana ndi cholinga cha banki choti anthu onse azikhala ndi mwayi wopeza chuma. Panga zinthu zambiri zimene mbuyomu zimafunika kuti zipangidwe ndi anthu. Kalekale kuti munthu utenge ndi kuyika ndalama ku banki umayenera ndithu uyende kaulendo ukapeze pamene pali chizindikiro chokuti banki ndi kaya unatenga ngongole kaya ufuna ngongole umayenera kupita ku banki kuti ukapange zimenezo. Koma panopo zonsezi ukhoza upanga ndithu uli mnyumba mwako kudzera makina amakono amene wawa amafoni ndi makompyuta. So zimenezo ndi zimene tikunena kuti a Vision Fund ayamba ndipo timachita encourage kuti apitirize ndithu chifukwa future ya banking ndi imene iyi. Konsolo ya Chitipa yati ikulingalira zoyambitsa ntchito yokwera mapiri ndi kuonesetsa kuti opikisana kuyendetsa njinga za moto mu phiri la Misuku akulembetsa ngati njira imodzi yochulukitsira ndalama zomwe konsoloyi imapeza. DC wa bomalo a Macmillan Magomero omwe amayankhula ku Misuku pa mpikisano wa oyendetsa njinga za moto makilomita 48 wati kulembetsa opikisana kuyendetsa njinga za moto ndi kukwera mapiri kungathandize kuti mpikisano upite patsogolo. Mpikisano omwe wadziwika pa dziko lonse lapansi ukulandira 20 million kwacha pa chaka kuchokera ku kampani ya Moto Haino. Adam Zundaninge walemba ripoti ili. Poyankhula pamwambo opereka mphoto kwa amene apambana pa mpikisano woyendetsa njinga za moto, DC wa boma la Chitipa Macmillan Magomero ati konsolo ikulingalira kuyambisa ntchito yokwera mapiri komanso kuonesesa kuti amene afuna kutenga nawo gawo pa ntchito yoyendetsa njinga za moto azilembesa. Mwambo chaka chino akawosiyana chifukwa achona kuti there's progress haikulu kwambiri. Last year tinapanga toka ifa council pakali panopa you can see unatapanga recognize international recognition and mutakuona so kuti even participation pakali panopa yakaikulu kwambiri.
even price imene tapita kwa Chinyamata tapanga increase. Going way forward, panopanda sipanga register. So golo kunoko kuti khali ngati kuti at least zikhali ngati ndi sustenance plan. Kumbali yake phungu wa nyumba ya malamulo wa derali Akezi Msukwa ali kuyambisa mpikisano woyendesa njinga za moto wothandiza kwambiri kuthandiza anthu akuderali kuwaziwisa pa ubwino obyala mitengo komanso kusamalira zachilengedwe. Pamene pa Msukwa anathokoza kampani ya Motohinyo kamba kozipereka posisa mtengo wa internet kwa anthu okhala mozungulira komanso kupereka internet ya ulere ku sukulu yapafupi komanso chipatala kwa chaka chimodzi. Nali ulendo wabwino panopo tikugulitsa misuko kuona kuti cholinga chathu chimene timapangira mpikisano umenewu ndiwoti tithe kulankhula ndi anthu athu kunena kuti aziteteza chilengedwe azidzalanso mitengo yambiri chifukwa mukudziwa kuti nkhani za chilengedwe zikumavuta kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ndiye tinachitenga chimene chichi kuti tiyambe kupangirako ngati kuti njira yomauzira anthu sitinayitenge chandale kuti mwina kumachita uchendo aya koma tikunena za chitetezo. Hope Msukwa ndi amene apambana pa mpikisanowu atasiriza mtunda wa makilomita 48 pa mphindi 47 ndi masecond 17. Malo mwa Zodiac ndine Adams Clement. Msangulutso katswiri wa nyimbo za chamba cha reggae Burning Spear wagometsa anthu ndi mayimbidwe yake pa bwalo la zamasewero la Sivo, komabe ena ati sanakondwe kuti katswiriyu sanayimbe nyimbo ziwiri zomwe anatchuka nazo kuno, Identity komanso Stupid. Ngakhale kuti pomwe amayimba komanso momwe amamaliza anthu ochuluka anafunsa kuti ayimbe nyimbozi, oyimbayo sanamvere. Tsopano tione nkhani za masewero. Kampani ya Hallmark ICT yathandiza ndi 2 million kwacha mpikisano wa masewero a squash omwe uchitike mwezi wa Mawa. Mkulu wa kampani a Gift Chidyagondwe wati masewerowa ali ndi kuthekera kuchita bwino pa dziko lonse atalandira thandizo lokwanira. Iwo amalankhula izi lachisanu ku Blantyre atapereka ndalamazi ku bungwe la Squash Malawi lomwe likuyendetsa mpikisanowo. Feo ngati Hallmark posedwa pompa mwina miyezi iwiri yapitayo tinalegeza kuti talowa business ya ICT kapena kuti zama computer ndi zina nde tikuona kuti njira yokhayo yoti tingafikire ma customers kapena otigula kapena anzathu amene tingathe kuyenda nawo ndi kubwera ku masewero amene a squash kumalawi kunoko sinafikire kwambiri makamaka kwa ana achichepere ndi akuluakulu okha amene mwina nthawi zambiri amayitenga ngati chongopumulirako osati ngati chomwe chingapeze ndalama. Ndefe tabwera kuti tiyende nawo akhale anzathu kuti ifeso tikamakula mu ICT tikhale tukula nawo. So product yathu imene taitenga kubwera kunoko ndi Hallmark ICT, ndipo makasoma athu onse aone kuti tabweradi tili ndi chikhumbokhumbo choti tiyende nawo komanso tili serious pa malonda amene wawo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa Squash Malawi Achinga Chaguluka wayamikira kampani kamba kathandizo lomwe ati lithandizira kutukula masewero wa mdziko lino. Ife a Squash Malawi ndife othokoza kwambiri kwa a Hallmark potiganizira ndipo pokuyankha pempho lathu kuti apange sponsor tournament ya Squash Malawi muno. Tournament imene ikhalapo kuyambira pa 1 November mpaka izatha pa 3 November. And tikuona kuti itithandiza kwambiri kuti anthu apeze mpata oti apange compete mu tournament imene iyi. Tikuyembekeza kuti tikhala ndi makategori atatu, amuna, azimayi ndi achichepere. Tournament imene ikhala akaphera choka and kwinako kudzakhalano kuti depending on amene kuti alembetse ndi anthu ambiri bwanji ndimene tizapange the final chiganizo chonena kuti tipanga bwanji, koma imene ili panopo awa chilingaliro chathu nchonena kuti tournament imene izakhala yakaphera. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mtsiriziro pa nkhanizo koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Mlembi wa chipani cha UTM Patricia Kaliati aonekera mu khoti lero atagonamo ndende ya polisi masiku atatu. Bungwe la SIDED layimitsa zionetsero zomwe linakonza kuti lichite msabatayi zokakamiza President Chakwera kuti akhazikitse komiti yofufuza ngozi ya ndege ku Chikangawa.
bungwe la Think Pink Malawi lati kusowa kwa mgwirizano pakati pa magulu okhudzidwa kukusokoneza ntchito yodziwitsa anthu za nthenda ya khansa mdziko lino. Ndipo muzamsangulutso kaswiri oimba Burning Spear wagometsa anthu ndi mayimbidwe yake ku Lilongwe. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndine Chisomo Nyirenda.